Manipuri horror story gi ahum suba episode ki ani suba Aroiba saruk laktringe gi mangoina na mayamda karigo matang khanganjari madudi Laija Entertainment bu miyeng tabiriba khudingmak ki mafamda hajaningli madudi adom gi Manipuri horror story laibiba taragadi screen da pijariba WhatsApp number asida adom gi wari singadu thabirakpa yagani Haujik tabirasi Manipur horror story UPU MANUNG GI THOURI gi Aroiba saruk UPU mathak aduda leiramliba sanabul du ubada masa matopta tangak mangnadana leptuna leiki karino hausikta tarakhiba sanabul adubo mathak asida adumuk leiramibasina sikamdori bajano asumna khanna ibo tompa haifam khangdana karino haibasu khangdana mahak amuk hanna phamungda changki mahak tumba yabre yenge haiduna phaijup singkatuna tumki mahak tumtharaba matam aduda mahakna supliba phaijup ado kanagumba amana mahakna supliba phaijup adu jingthakhibagi matawgum tapna makhara sathaki ibo tombasu uirum mahakna supliba phaijup adu mahakna yawnbada takriboi khanduna amuksu phaijup tu singkhali ngayaktang leiraga amuksu phaijup ado makhara tapna sathaki ibo tomba karisu khanchiluba tawdana phaijup to amukasu mahakna chingkhatlaga suppi pungkhai muk leiraga handak mukti phaijup ado khangching chingthaki ibo tomba khangprek khangduna longna phuk launa hogatli aduga kanano hojikito kanano haiduna yamna pakhatna mahaki nakanda leiriba yumdugi mai thananabagi switch box aduda namduna mahaki ka adugi mai ado thali adubu kanamata leiramde phaijupsu mahaki khuyada leiramki mahana khanki karino hojikitubo aina supliba phaijup asibo aiki khuyada leiramliba asina mahak pakhatna jingnaba maga loinana mahaki kangkha makhada kari leibage haiduna yenginglakki thinthaba tawduna mahak kangkha aduda kari leibage yengnabagi damakta phamung adudagi kumthaki mahakna hek kumthabaga mahaki khong aduna leibak makha hek tabaga khanghaudana karigumba poshak amakhakna mahaki makhong aduda yesalaki mahak adudasu khangprek khangduna mahaki makhong ado khangthang thangali aduga karino haiduna mahak thinthapa tawdana paktharaga phamungda leina mahak kangkharonda yengthaki mahakna kangkhada hek yengthabaga angakpa phanglaba nupi amagi saktam mamai musuk muraba mamit irau lauba nupi amakhakna masam mana ifa phaduna kangthona tuda naptuna upsitna chattuna leiramki mahak akiba magaloinana mathak adudagi hawgalaktuna masa purmuk shopchinduna phamung mathak aduda tuminna leiki masa pumba thak niktuna humang anapi kangduna tawfam khangdana ngayaktang shopchinduna mahak phamung aduda leiki karino khangdabana kangkha makha aduda amuk hanasu yengludre mahak ngayaktang tuminna leiraga ai ka sida kuina panba yadre ai mapan thoklage thangnaba quarter singda ichangduna ai ngasigi ahingse malelorege asumna khanduna mahak ka adudagi mapan thoknanaba phamung adudagi chongthaduna thonglomda chathokki aduga thongdu hangge honabada thongdu hangba yakhide asumna khanki kanagumba amana mahaki kaagi thongado mapandagi lonchellaba gi mawongda kaado mahakna manungdagi thong hangnaba honabada ngamkide upai leitaduna mahak thongado kanna thinduna thong hangnaba kanna haiki mahakna lauriba do thangnaba quarter da leriba miyosing aduna tananabagi damakta mahak yamna kanna lauki thong adusu yamna kanna thinki adubu
mahakna lauriba thong thiliba khudimak adudi thangnaba quarter da lairiba miyoi sing aduna amata taramde upai leitraduna mahak amuk ana phamung da changlaktuna masa pumba phidi yomsinduna mai mamit khomjinduna masa pumba thak thak niktuna subjillaga phamungi kachin aduda leiki asumna mahakna thak thak niktuna mamit mamai khomjinduna leiringi cherik aduda mahaki kagi mai ado masa matanta ikhang khangudana khangmut mutki mahak mai mukhre haiduna mai thangi haiduna honaringi cherik aduda ngasai makai mahakna thong kanna kanna thinduna hangu yakitaba thong ado masa matanta tapna hangdorakhi mahak mai thangi haiduna pairamba switch box adu thadoklaga thong lomda mahak shenthokhi mahakna thong adu yoramdai aduda amuk ana thong adu masa matomta khanglon lon chenki adudagi mahak amuk su thong adu ta thinki upai leitre thong adu hangwa yadre mahak handa mukti kadom ta chatkhige mai su mutkhre phamung lomda changsira thong maya da leisira tahum khangdana mahak thong maya adu da leptuna leiki sumna masa pumba humangna pumchot chotuna thong maya adu da leptuna leiringai cherak aduda khanghaudana hojikta mutkiba mai ado masa matomta laksakhi mahak mai khangan ngan thorokpa aduda mahak si kiba hena hengalakhi khanghaudana mai do lakpa aduda ki boy ngau boy kari boy mahak balb aduda yengkhatloi mai pungan ngan ki adubu kiramba adu kitang di mahak handharaduna amuk ana mak phamung da changki aduga mahak imung sida tawri basi karino nahan makai kaisu tawdraga handak aigi nupi kumari na laikhidraba matung dagi tawra ibasi karino haiduna mahak wakhalda mawon khalaki mahakna asumna mawon khallingi chairak aduda yamna ikhang khangaudana mahakki kaada lairiba upu adugi manungda uchi amana yamna kanna khongbagi makhol amkhak tarakhi yamna kiduna leiringai cherak aduda uchi aduna khangaudana kanna khonglakpadu tabada masadu khangba maga loinana phamungdagi kumtharaktuna upu manung aduda kadaidagi uchi no haiduna mahak upu adu tamna changlakhi upu gi thong adu hangdokhi aduga kadaida lairiba uchi no haiduna mahak ko yengki adubu uchi di laibu ude khongbadi adumak tai mahakna upu adugi lairiba ka khudimak paktha duna humduna yengba matam aduda uchi amata su phangde uchi leibagi sapham amata su phangde adubu makholde adumak tai asumna paktha tarak asum yenglakpaduna khwaidagi makha ithang thangba phi yamna leitaba upu adugi makha ithang thangba ka aduda mahak paktharaga yengloi mahakna paktharaga yengluba adudadi upu adugi makha ithang thangba ka adugi kachin aduaida leiramki thauri makha mahakna thauri adu ubada masada khongdagina ton phawa tu chungki aduga thauri adu paige haiduna tauri mahakna thauri adu paige haiduna khut adu lamsillubaga mahakki kaada lairiba imung aduda lairiba pot khudimak masa matomta haijaduna masa matomta koireng lengduna panghaida haiduna yamna akibagi saktam amakak ibo tombada uhalakhi ibo tomba akiba khudimak thadoktuna thauri ado tap launa pairui mahakna thauri ado hek pairubaga ngasaigi akibagi masak phanglaba phibam sing ado masa matomta lepki ibo tomba thauri ado paiduna upu adudagi potholaklaga mahakki phamungda phamduna thauri aduda munna yengduna laiki sor sangna honthaduna upu manungda lairamliba thauri adu yengduna asumna khanki
Hais, masigi thauri asidi tasengna thokiba thauthokti ibotomba amadi kumari matam sangna macha yauroktabana makhoi anida tattana khanaba chainaba thokpa amadi ibotombana masung mamanaba kayagi masak sing uraga chaklakpa maichak sing aduna maram oraga numit aduda makhoi anina khatnakhiba yamna kanna khannakhibana maram oraga ibotomba su nisana lahatuna karino haiba khanthaba ngamdana numit aduda makhoi ani yamna kanna khannakhibaduna ibotomba asawbana mawoina duna mahaki nupibu mahaki kaada lairamba thauri aduna mangaksam lahatuna kumari bu hatki asumna kumari edu hatlaba matungda mahakna kumari hatpada sijinnariba thauri ado kanasu khangandana kanasu uroroidaba mafam tasanduna mahaki UPU manunggi makhai thangthangba kaaduda lochallaga thamki aduga siriba misi adu masa matomta suicide toba mananaba hu kauta adu mahaki machinda haijinduna manak aduda thamki aduga mayamgi mangda pukning nungsiba amadi mahakna hatpa natte haibadu taananabagidama numit aduda mahakna kapsannaduna mamitta ira chenduna mahak mayamgi mangda tat tawkhibani asumna mamang thakta kumarida mahakna chathakhiba thawong adu thauri adu urraga mathang mathang nisinglakhi aduga ngasi mangonda thokliba thodok wathok mahakonda thengnariba awaba khudimak ase mahakna tawjaruba maralgi matik ishor mahakna mapu mahakna mahaki maphamda pirakpa mahakna tawjaruba thawong adugi mahini haiduna mahak masa matomta khanjarakhi mamitta ira chenduna ningamdabaga loinana maichak amaga loinana mahak thauri adu yenglaga mabukning shonthana kapsakhi karisu leitaba thodok adugidamak aina aigi nupibo asumna hatlava asumna hatkhiba ko haiduna nisagi maisha yaudraba matam adudadi mahakna mahaki nupigi nuksibagi minungsi ado phaurakhi adubu kari upai lei mahaki nupidi hojik mahaki manakta leitre ningamdaba kaya aduna mahak mamitta ira chenduna hojikti mapu mana pirakpa maralgi matik chaba dandi khudimak mahak harauna laurage khanna phamungda phamlamba do kumthaduna makhada phamduna mahak nontharaga leiki asumna makhada phamthaduna mahakna pairiba thauri adu leibak makhada thamduna thauri aduda makhut lonaduna ibotombana machinda solakhi aina kaisu leitaba maram amagidamak aigi nungsirabi aigi nupibu aina mihathina hatlubana ngasi aingonda phangliba dandi khudimak ai isana yana laujare kumari ngasidi nangna piningba dandi sing ado ngasidi aigi iphamda piro ai isana yana laurage asumna machinda sonduna makhut lonaduna thauri aduda mahak khurumjaraga nontharaga leiki hojikti mahaki adugumlaba mamitta mapi tana haijaba kaya adu mapu mana ubiduna mahaki maphamda kaadu thokiba thodokching ado amata thokhidre asumna mahak kaptuna numituma ahingdoma kaptuna lelaga nongalaba matungda mahak masana masagi maral adu yajabaga loinana mahaki kaado thong lonchenduna mahak thinthaba tawdana ayuk nganta kaadu thong lonchelamduna mahakna kumari bu hatpada sizinakhiba thauri ado paiduna mahak police station tamna lakhi police station yauraba matungda police station da numit adudu thokhiba amadi kumari bu matau karamna hatkhiba haiba wari sing ado amata chithadana police officer aduda liduna mahakpu
ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ 3ꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫